Bismillahirrahmanirrahim. Nah anak Cino lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini keliru lah itu cek iso mlaku ndangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal itu cek iso ndangak. Sek anak iki soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber. Kok ndangak? Takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jubuk setar? Kuwi wis jubuk setar sampean sekedar mempertahankan hidup mboten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zuriatan apa? Dia. Mulanya ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zuriatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin sing wis kecelakaan yo wis aja baleni. Kita harus apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Wong tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih, misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi. Mudah sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Kados kula ngenten niku mun gak ada anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 apa 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 ya sitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis wae rasa omah kan bisa dilihat. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik kuwi sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Jadi ku ceritane sahabin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaitu nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawa'ud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Joko ustaz-ustaz ning desa iku, pikirannya dakwah banter omah numpang. Wong nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP ku nyetel TV. Praloro. Jajal lho dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing kok ning loro iso apa omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah. Omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawa'ud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh disi-disi yo ngene.
Sak melakukan. Iya, sak melakukan itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalahannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Dorian sampean tak ceritani, ini kula cerita khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nak ngongkon. Perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek panah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Fastabiqu maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiqu fafirru ilallah. Firor melayu nama melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah sing dolim buanter. Yo keyok. Masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngaten istiqomah jari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Wah bakas pitik jari pro rakyat mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah yo parah namanya. Mboten kula mboten nate guyon nggih, pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan check and recheck. Secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi semantan masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Ora sepele banget. Ora disenengi wong biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh ngono kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng, ana sing gedeng regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Wong maling dhewean yo ora iso. Faham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten al-firor ya ibadah ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Iman. Kalau tak hadis bin Iman. Kalau nu duwe jamaah kata, sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, Pak Bah, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bah dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bah? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu enggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar.
Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh nopi metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah nggawa minuman ngeflek. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya apa gini klub ning pinggirnya sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran sungkan gini klub nih. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Bapak cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik sambil ya. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat. Ya. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nah. Malah dadi kiai yo tirakat bareng. Acara kiai ra tirakat lha subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini begini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun guys, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah boten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita tidak kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita, Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kalau nak masalah ngoten eling dawuh guru kula. Kiai Maimun Mbah Mat ya. Kiai Maimun guru kula. Mbah Mat itu abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhim. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Ini dawe Mbah dawe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah itu mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis serbung. Serbung ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge basae ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah iku cek cah tarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri, lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah repot mungso wong drengki repot ora ro ijtihad yo. Ora ana kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sih dol mikir. Utake mesem. Oleh gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon lho apa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai pikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo jalalan kurang asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene kok ana wong sugih nakal, misalnya.
Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ono cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggo napa? Gitar. Tapi nanti yang nggo kitab oleh kuat sing nggo gitar sing isin itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambil tiang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki nggih pondok putri. Lah kula ora kiai kon nggih pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nek elek haram. Nah, terus fatwa nek elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah tujuannya napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi tak kok meneh tujuannya apa? Mun dadi kondo. Terus kalau ceritane, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin, nah suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor, isin, ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celana, isin, mergo kan kontrasin nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak, lana celana ada mirip tuh, gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat, lebih baik buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Karena sampai khawatir darah ini kalau kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan gampang gitu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru-guru. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Belitung niku nape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah kok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing tuku sapa Cina, atok ra kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham nggih? Kalau terus buatan gedeng Cina, buatan Cina sing apik nggih buat kata, yang masuk Islam nggih kata. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non Muslim dengan dimiliki Muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tasbih. Saapi-apike wong zalim to nggo gitar ngalor ngidul. Maghrib nyetel tip wis paling apik lah lah nek elek terus jadi produksi sabu-sabu to malah mulane penting ya mulane sampean kula nyuwun nggih nek sing sugih atau setengah sugih nanti duit tuku tanah terutama yang potensi untuk kemaksiatan niati ibadah niati napa ibadah mboten niati taksirul mal mboten niati napa ibadah nek sampean ra sugih kaya kula misale nggih santrine sing sugih. Nak sampean ra sugih ora dikonco wong sugih Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ora dikonco wong napa? Sugih kok entek uripem kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih. Ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat niki mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasakno tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nak tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah dan pinggir kota. Sering kegodo, artinya songkot tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi. Coba benok. Pokoknya sebenarnya betul kudu sing tuku luwih saleh timbang sampean to unda-undi. Kula niku krasa tenan nggih sause ngaji kulan numiduha ula iwa ula imin atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki. Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasih dhuwit, kiai pengajian yo ngasih
duit. Wisata Hong Kong yo ngasilno duit, wisata Ka'bah iki ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan iki. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Iku ana presiden, ana umarok, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Madinah, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi rong tahun kiai mate, ora tahu istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasen kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Mana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku. Aku nyai wis susah dadi kiai ra tertib ku susah. Nah contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong bertamu. Padahal sing sering bertamu iku nek wis kendel bertamu ning kiai-kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong niku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine wis nek omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya aturan itu. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu. Terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama.